การดมการวิ่งลองไลฟ์แค่หลังรัตุนดวนปีนี้ลิตุมการวิ่งลองไลฟ์เป็นเนลิบิกรมเทรอนและเป็นเนลิแคมราแมนแซมซอนอิงตีนอนเนลิตุมการจะบังเกดักฟูลุนมูลฟูลนี่ปัวSub-Beatอันดาร์ซิดโลลาเนลิแคมราแมนมันปูไปทั้งฮัลโหลบังไซน์บอร์ดบังฮัลโหลเกโกลากาดิสทริกไซน์บอร์ดโลลาเป็นลาบังเกลิตุมการวิ่งลองกำลังดีการวิ่งลอง thanks and visit again ปุเสลังลิตุมดักไซน์บอร์ดปุลาปูบังโกลากาดิสทริกโลลาเป็นลาปูนิลิตุมลาปูเกโดบังเกลาเกการวิ่งลองโลลาปูบังเกลาบังเกลาซอบบิดออฟฟิศแมนก็สมัยเด้Murphuloni Sub-Beat มาเตดักEastern Range North Eastern Range Andar lo lasi ladaka ke hoy do alangli thema ladaka ke sunga lama bang ke litum karbing long life han paklang pachini poneng tung bang alalo ladake labang so Murphuloni labang so bit bang ke jingjin so meme thema forest staff nang ka dure lapen ladak homgard atum nang ka videra joksi ladake ajuwang theng piling huta langnuning ason sinang mandelo penangan illegal akoi lap penceng lok arlong lok penceng lok hangram julu sitame ladak pulun labang so Murphuloni abid office along bangke jingjin so meme athema akke hoy dak kelang kecari akke hoy bang dalang lita retirement dapo ke non ke sarki kriya polo stame alang men ingplong du nang ji kadu nang puta un elo lasi labang so puthak nil tum akper birta paklangi phasi din tum dagan nang homri lo la dang in charge ta do alang li penle chingki chethan pon bomang te cameraman nang li pu aing na pu dang ing bomoy nang li men ni sone nilemen ke sui sarthiti su la nang lo na ari ni li deputy ranger lo da kedo lok taning kan thompli lo ni li da kedo ta da mi bomang pen ni li tum da kiwang cheng ni li kiwang cheng hotsi la non la hai da kisung thekti aprang ke ni li tum de gluma ro si bhar chibonai si lang chu sok dam lo lang the ho te lang chi ho ta ke ju nang lo pai we de lo la si nona phi aprang ni li tum la hai kisung kidu ki boy pen a join ni li news atumlo ako dak local news atumlo pen ni li chingki che than pen si news ta pale lo anan si non la phi ring bang ke nang pilu ring nang pilu bota ni li me thang si claim lo a build an puta long la la peng la boundary wall mang bonai lo la ta get awelang get hinia get awelang tang telang la ta incomplete la peng ke hem repairing papri pai la ta tang etelang ta si ni li tum da ke do stop ke prang ke ave pin aprang ten ni tum bahani we inut mastorul do la pen ni li bahani we sida ke do a phi la si chingki che than do ranger pen esiap lo alang li pen chingki che than pen esiap ke mic lo eli tum teron sal lo heri pronop teron ande li depo ke ni li nona kimia mena bang chi ne la ja dipu ta ni li chi pa chi nyam de la asi depo sar ke kimi la asi ni li karjulong hai aprang ke itum jagat rong pi si sar si depo dak ke claim la so bang walang le bang ke aku west division dam jui lo east division ke alang li aprang ke claim bang lo aso penta alang li chini lo dak ke ni tum ke dam ke wang atowal ta sabo ka siksak dup na ke hita garia we keng pen lok se ke dam na la se siksak pik ni li tum ke do da ke do ke thak ta ase aku da ke long si ke da ke corridor na corridor bi no la diagram paraya bang ke la ke ya gulagata recap lo la pen ke pu ili tum kar biang lo na thuta lapuan ke rijab lo gorom pani lo number lo asa rijab lo la pen hi ke gulaghat la towar do nilitum la forest road do la ke ahoy lo ya gorom pani an ke dam ye phan la so towar bang ta ni tum ke chen kan wang ta pan wel dak pen si pan pon lo de chuneng ta pan lo pe nei bang te not pu da pan long la ase la lo ke la hai ta cross an ni limit hang se ka cross nang lo pen non nang li tum thek long lo yu la ring ta tang telang incomplete lang ya
Te lang bang ke mesen aku lang jun long bom lah si non ke lang jun bang ke Nang litum lah ke do ke thaga dim nang puklang do ni thau son non do ke do ke thaga dim ke nang litum nang lang no la room la pen ke la nili carving long life ke lang tum han pachini pon tung la jasemet bang ke la dang bang elephant corridor binang masila bang ke alang litum phan watch tower lo plus la home guard mate home guard kali pusami dak staff tum phan inun bainia koti tum han dak pasangya dim phan se alang litum la dak thik pon lo just safety from the animal phan se alang litum la bang so hemtun mai kim lo la pen la dak bang staff quarter lo alang le non deputy ranger do alang litum ko son si ke do ke thak ma thema alang li nang ning je du na teng pulote hut si ke alang litum la dak master role inut la pen alang li nuet se alang litum dak ke do pulote munthida masi unilo thema border area pulote border area long ke staff bangkwan si donang ji ma li tum chi chini replo athema la dak ke border issue pen cheng lok animal man animal conflicts alam pen cheng lok la pen encroachment alam pen cheng lok la pen la thengpi kang hu alam pen cheng lok timber kang hu koila ki phur arlong ke lok ki phur pen cheng lok asona mung do pik sitame ko piposi la dak Murphuloni la bang so Sub-Beat along ko piposi staff ka dureren ma ke la tai sin interesting lo ili tum difurong so pdfo a quarter along home guard bisek ke aleve difurong so pilong sieva hema a quarter pangjang re ta aleve Lason border along bangsi jasemet kelang dun staff bang ke da ke maintain pen chenglok ladak ang ton pen kelang ke cari dun illegal activities pen chenglok ang ton pen official record pen chenglok lahai ke kelang dun kenang sot la se hok per birta paklain bhasin ni tum pini carving long live pen ladak na homri la se adi maklong alang litun ko sonsi ke do ke thakma non deputy ranger lang ne pathanu na maino cameraman bhan sabachi paduik thana lita lada ke karena arita la puson si hing pa oil hai same hala nili phige hala so ring well ta dol non si ring well ta ki pilang athema ilitum sector bangai hini dolo ilitum council sector la pen state sector pulote ilitum jong si forest aphan jong si modern facilities pen chenglok washroom pen chenglok alang lim ki do ke thaka dim pen jong si mesen awar sai pek pon pi pulote alang litum ko son si ingnam right ko mahin ko son si alang litum jakong orang chi patir pi pon po la se isla ta interesting lo alang litum phan ke la salary pichot salary ta angbo lom ke uparlam li la master rule tum ke salary ta penangana ningkan kelong li la person tan dolo la sitame SCF atum ahem kang tui DFO tum ahem kang tui la chot ke chokchi ladak staff atum ke koson se ke do ke thakma alang li tum phanta methan bi sonra bidam ko ke chokchi dei athema la ta isia norms do isi criteria do rules and regulation do council pen ko proposition se rule lahai arona tang do alang litum phan forest staff jong si staff atum phan jong si quarter pilo pete quarter long PPC modern facilities do nangi ma electrification pen chenglok machine modern washroom pen chenglok kitchen facilities pen chenglok ang ton pen asubidha ta pi pon nangji lasi langtha lang litum la puson si hau parai la pen lalo la pen alang litum quarter langtha jo la ke wo roy teng lo jo la kitchen ta langtha wo roy teng lo ting pik alai na we karen na we madake la ke alang li deputy ranger room lo jo hong plang dang ginso meme la da ke jo anak ke sara munit se lang li la dak na puson la da ke kopi ne arbit do po la son se alang li do pasu pasalo la ke alang li tuma cap uniform cap lo langtha la uniform ke jing thang long da alang li tai se ko pai lo sitame alang li same li tum kar bieng long ingnam rai ko ma hin un an ke alang li kai chipi de teng lo la so cap lam so kali la se alang li phan dan tum kar bieng long live pas same alang li phan churu lo la pen la pu bang ke la hai sigun ke la forest arlo do kok jasemet la bangso abit office andar do kok si la hai theng pisame non reng lo same la bang tang tan do son de la teng hu pon et po sa kwang ton pen la me dhok lam chingki sinang la pu alang litum ke la pu staff atum ke do bang ke la pu lo la pen la pu la daga area ko ansi ke thelo daga area bang ke thepik nilitum dak to ko solo Murphuloni Sub-Beat bang area ke tepi karon dak nilitum staff ka we seta eri lo nilitum angkang bang tepi nilitum pula reserve na to nilitum dam lo te na tum teknologi e ke ya eri
อันเราya range ก็ได้แล้วเราเป็นผู้อันตานิลิตุมอยู่เราเป็นยาละบอร์จันปูมาดองla soiria ku te ta nilitum lo la penya ki ilitum koila matian ta hodwa honilitum han ta khelu dam nan non ke jongsi rong asor rong athema non ke sok ke men apolo sok ke rot apolo sok ke rokat po apolo plote angni mang hong pen habit ang nar tum adilung wang po rong aju lut po la sona hut ken ke nali tum phan jongsi Murphuloni Sub-Beat tum phan jongsi staff tum phan hang prote nali tum staff jongsi inut bahini bet prote ko songsi nali tum che song ni tum ke che song upai del da ga bang ke karon ni tum ai staff ta kom la pen ni tum long hatiar ta ve thang ta ve ni tum ke la pusi e riang se du nang lo chin ni si chot krai po la dun chot an chalo pare an ke ni tum do lo la pen ke dak rong nar hem phalang no la school hem phalang no nang li tum thek longi school hem ta batai ko al ne phalang la pengen da ke koridor malu alla ke ahut pa ke analu ta ing nam apila ing na tum be the ta wang ko ju ke la ke che thanang ne lo la ke wang bom lo analu ni wang puta analu ta wang la si da ke koridor malu da koridor palong ni palong thondu ilong bang ke nili tum yala rong dak nana da dakar arong dak si sia koridor lo isigel la dak la emi school lo lp school lo so dak adung malu philang wong si hat pet ti lo oh tahu somal tum kat nang plung ta dulu school hana school atau somal tum ta seda ke kasih sa na thetan pot ka phere du kong lo seta non mat ke aprang abang ke nili chi ende seta da ke record ke dotang lo inar phalang no lok ta ba hani aprang phalang no lo la peng ke heng ke phalang no bang ke do lo che than yok lo la pe non lom ke so ke men lo so kang nim pen ang ang na tan dak sinang pet lo karon la sut Degro mat lang roy ke ahoy lo lapu ke hi ke Gulaghat district lo lapu ke litung karbi anglong along le lo la pengya kolan litung ke donon la so fish pen anungan ke la ke rijab lo karon la da ke nambol lo gorom pania rijab lo la si la an yo da ke ingnara bang piatum ta ke chelat ke chete bokhel no na matro lang roy an chal le yo lang roy da hat pet bang the tan po lang theu ta hat pet lo lang no nge kom lo se ta hat bom lo wang bom lo sok ta chu lo pu lang ang song staff room sta aku di pude ranger nang paklang ina la cameraman continue no cameraman nang isa ung cepat dugun jana la hai ahem ge komentu ningkan ben nong kim ne da ke komentu si alang itu misi signboard ta ve same la hai lalu kalar dah velo ngapain anu jok ta jo klemir haran pin lo non na baina cameraman non la ngai chen ta iya din ta tang din ta lo oh la bang ke justament jong si la bang so watch tower mate la bang so hem bang ke ki bang ke justament jong si ingnar bang tang lo pote la staff tumbang aju bang si dak si ke tunang lo pot la elephant corridor mina pot jong si ingnar bang lo pote dak cepat jong ji phansi la so hem bang ke ki kim pi lo nasi alang litung ke jo lang la ke bang hala theng pi kang hu to ma batam si pu a bed ta velo lage council pen ke lang litu ke bed donang ji polo sa bed ta ve nge fan facilities ta ve jo la son se lang litum jo la pu staff lo as kasulang mong do lo jing su me jo la lo litum council sector bang ke ko son se litum council ilitum la an karbing long ke asamang mong pulote ilitum ke lada ke forest ke Hais lo, ingnam ke, sami non ke di mahasau punon karbing long ta piong nangjum ong lo, pulute la bangso ke rai kom dun ke lang dun ke cari dun mang ke jasemet arpu ke thenai ke forest department lo, ke forest department pun council sector do assam state sector do, pute la hini sector do tumsi division kaprek division dolo eastern range dolo north eastern range dolo kaprek dolo, apel tum ke alang litum long si arpu dolo te arpu pichok ke chokche alang litum han dak hatiar ta velo la pen staff ka dure pen chenglok penanga na ke sung ka tora dolo bolote litum ka sonsi ke laneng nam ke the ko sonsi alang litum thengpi haku ko thengpi pen chenglok ko sonsi alang litum lahai illegal mining pen chenglok lahai illegal thengpi timbar kanghu pen chenglok angton men ko sonsi alang litum kerai cerai kom dun po na se puthot cameraman wang no alang litum non la nili phi ke the boundary wall ta non helang
la pen la rivel sami non hela ki pipu tar abil da long welang la pen la da wall ke dolos tame nahok ta get bange exit corridor ta avelang main entrance gate ta avelang alang litum check si hop roi bai no cameraman la litum nili cameraman than litum karbing live kela ara thon pachini pon council sector along forest sector council along sector long mangke department ke litum kwana department done litum ga doire chini lo karbing long ke ni hang pe west and east karbing long and Assam the largest district ke karbing long polote la ana department ke ong bong ke revenue collection highest ke forest pen lo sita me ilitum nana sit revenue collection ki ong ma hadaksi I stop do job puke chok sidani non isilam gorom pani long mangke hadak la so gorom pani gate long mangke ladak mangke dak forest long mangke dak ladies staff tum na do la pen hadak revenue collection upon entrance ke do ki hon tum ta do la pen hadak staff ta do pulute kunana masi ami du kilong hadak si staff pichot ke chok chemati ladak ta kelang dun ke chari dun gena athema lage border dak border pulute border along ke inter district border issues ke dolo encroachment pencheng lo forest along le encroachment pencheng lo la pen theng pi ka hu pencheng lo illegal mining pencheng lo asom do piglo la si la son lo pulute ko people see dak Murphuloni Sub-Beat along people see non punon benta council sector forest ahin people see kelang dun ke chari bang kaita kaduri thek ponong si non he jong ni tumla deputy ranger pe samay ton pe lam na non he la school boundary of school walls tame tong plini tu karbing long live correspondent Samson in tis tame dak on the spot wang lo la pen adima klong thek ponong si lamang so visual same nin tum news channel long nang sen lo la pen lamang so news tame nin tum paklang pon lo la pen lalo athema dak bang ke animal corridor just man elephant corridor bina elephant corridor meaning mang epilo Haku benda ingnar celap beratowar, angke ingnar atum mangke habis ingnar atum ke konna se aprak mangke celap ma, halas so towar sih latung ke celaji, lasi kui posi litum terang arong, jesamen men terang arong elephant corridor piposi labang so men terang arong piposi sip dan, non ke wildlife trust of India hin pensi, alang litum han labang so facilities ma pipon lo, lason atak si ladak bang kopi posi nonanda kaduret hitam, lasi interesting lah alam bang ilitum munthidam parsikdam ni athima alam tum da staff tum han ki do pen manpower pen chenglok alang tum modern facilities na ka we pen chenglok just alang litum han name sek sakuria men pen bahini ban thom dak mang bilo ji hoy ase hoy thakok mane chalta hai attitude la so hormu bang council atum kaita ko la pen la bang so hormu bang ilitum ing tonte pulote ilitum konana ma si important chipining ma labang so important jong se iltum chipi pe polote non ke bang hilang ningkan pharu ke iltum thengpi thengpang lir seng akar bieng long iltum chethe long le athema forest atum phan jong se iltum modern facilities pipe manpower pipe alang itum ko PPC equipment kenang sot alang itum drone camera ta pinang po alang itum drone camera ta pinang po CCTV camera pen chenglok alang litum phan unan ke home guard facilities alang dun ko PPC pinai retrieve rifle pen chenglok alang litum phan jasmen border issue bang ke langon pona po ladak bang ke kedam bang just transportation ta abelang lake government ban jitu council or pra jitu bahon dibo lage laso gari ta daga facilities ave non men kopine alam ki dukolo polote alang litum ke gari motor ta ave staff ta ave alang litum ke motorcycle chumkra cholo lason si non tek pon long lo ke la si ke kaduri thepil lo sa puthot ako deputy ranger pen tum chipi se thana ala litum bathroom la latrine bathroom Jinjin so me jo. Ni li si chikim lo la ta. To bang ki bang pen si. Jo la nang li si chikim lo ma so badum da. So badum ke ni li si chikim ni li dang na li pen si ni li lo ha ting a ban ni pen si pu pa pong pa ho pa lo sa la kai pu pe ni pen si che pen si la ai pa na si pu si do bom lo ni tu. Te mata tha la so a harmu ardi pitha elitum kan beng long just about forest department ahin pen. Forest department pulote non in charge ke komai lo. Forest in charge ke ali tu ma CM lo. CM sar malu gedi. CM sar malu. Oh.
อันที่alang lindang bang mana humri wang we pin lah tahu pin lang di pen border ain pen ta border ye matung ta wang we ni liga botai ante la board chairman nal tumla border nal tumla forest board chairman nang na humri na humri re pin lah Sarthi Kramsa na humri re lang na humri re lah lasin nili tum karming long life pen ki pu dang nang tum mang la lo highest revenue collection polate dak forest pen lo polate forest khali la tangka thekdulong chot ke chokche tangka thekdulong chot ke chokche athima la dak copy pc important pinangji ma copy pc issues doma like a long pending issues lo like not only 5-6 years spent sil haya homoisa ke do pali it's been a very long time alang lige non ke sara polo yo he's going to be retired after 5 or 6 years anke nangli phan ke non ke sara por nangli ke kipu parlam ni border along ke nangli ke dudun nangi aronawe athima you are already aged person within 5-6 years nangli ke retirement po pulate nangli phan ke mesen adim si nangli phan ke nangli lar bang ke komami youngster tuman banon masapo inexperience tuman banon masapo kecali mi tuman banon deputy ranger banon ranger na ki mi tum doping mati hala deputation puno ajat bdpens name alang tuman dak ban nahi polo ta nangli ke non ke sara por pulate nangli phan ke mesen adim long si hema dum si nangli phan ne nang pek nahi polo mate di full long son mate hamre no long son town long si nangli phan pek non son border long nangli phan da si nangli ke bp da dopo non ke yu parlam li nangli ke diabetes da dopo nangli ke non ki kriya por ajulu de mek te char chilo pulate nangli condition ni tum si chichini lo ke pulate nangli la bangso puthak personal mutual retire transfer enel nili transfer ta hang iglo mane cm pen se herilo nili musio da kutte so paklem lo ke council ka so si ko son si ako division na pali na division da lo pali pela ko ha da isia ba long ren so phisa long na pali thu ke nili pan na hang lo nili dam lo la so alu chang dam lo nili mithak chi pon pu lo nang ne lu ti so na ni pon pu lo lang li isia sa si pon na division ke so division na lo pe na ko phini li dam lo debo sarwang la mo debo sarwang ten nang klem ipu ku sia lai na o goi bai do bang nang khat ban an ke nilia bang na pia bang jadam de ga lang litum si klep ko council da pali lang ko alam lo ke nili tai hong bom la yo pini an yan ta no ta kha ko bol ba we nili chang he ga le lo nang nili ke to te ko he ma dung ya silunian ke dai se ta ya gorom pani se ta me andak le nang pek te ko so si nili ki hang còn nili non puta long le la ke nili ke dak pen si do bom lang ho dak Murphuloni Sub-Beat nili dak do bom lang ke dang ke wang tani tinge keng pen la no len te ya Murphuloni andam nang ko keng pen dak lok ta 3 khonta che te 3 kilometer 4 kilometer andu madan si damang ko da se ko gari si dun ko ya u main road pen sa ko bus si thamun thuji ta sang si sona akisung pen ako hi pu dam ni ko la matin du ta keng men dam mo duนี่ถึงเนี่ยนายคนเทงลงตัวta be ja ta ตัววางล้อว่าเทงลงล้อตัวตลอดตัวคุณที่ส่งสิดีดาวนี้ตัวมันก็ดูเดี๋ยวเลยสิดาวเนี่ยดาวเรามันสิละสังก็ชนะดีมั้งแต่ดาวดุกันเป็นแต่บอกแค่คนลิสิเลยนั่นแหละแค่เลยยามันคนละเนี่ยเลยดำดักอะไรก็ดำหมดแต่ปอนะโอ้นี่อ๋อสั่งละเป็นอย่างนี้ลิขิตอะไรปากของเราแค่มันพูดอะไรแค่มันlakan nili si cikin lo lagi dah alang itu mah cian lo oke non dah abe ahen dah tang dah lo cian dah oke mana nali mana lain na nabi la patang dia sini la ke la alang itu mah cian lo lain tha la hello ini mastorul ini dak padolo oh jadi ciptun sudah ngadim dak ta lang pin ni nang li masila tu mala hem tek song son se lang litum selam lo na kana lang litum ha le train bathroom la si la ke ring lo lang litum ring lo ta ring ta ring lang dulu di sitami lang litum la order bang long lo masama lang litum la bill bang non puta long le la pasti la lo la pen jo pu ani wang jo la pu son si kita ada bang la pu son si pon bom lo la pu son si alang li tom ngani bang ta theng ta pon bom lo ani bang lo lage
nasi nili kipu dam ngang tung bang lalo nili tum kipu dam ngang tung bang lalo ili tum jong si staff mesen ba dak forest pen kelang don cari jong si labang so alang litum equipment pen chenglok main staff pen chenglok jong sang ton pen du potel hai ta kerai tom dun alang litum si jakong chilong ati manon ge alang litum puduni jakong dawe chin odlok chot pen ke bang inut bahini phan ke bang ke mo bang pu golaka sor ke bang bang khei sai de bang pinin no get ta bi ala lang litum ke la get la lalu ajuta bang aning hang với tu kang pin po la pulo okay kina le bang ta bang aning hang lo la si la pu ni li pi ke la son si alang di tung ke ani bang la pulo sang ti roi po along roi po la pen la a theng ta la pu si da kar bing lo anh nam a theng si pon bom lo la ko la ka sor ke la lo la hai lo la si lang nun pa mi tha la lo là thế cái là joy permit rồi là tụi mình là tụi tụi mình nó kêu làm á thế là non như pi là sang kia tụi mình có cái là tụi mình và cái hall anh ta sẽ từ cái sản phẩm là joy pi rồi thế thì hall anh ta sẽ làm một cái claim mà cái mà số cái claim này không có chắc gì lain ke lain kalau kat situ agari motor saya dulu agari nomor lang apa saktia long saya dulu ada ke kami long saktia long saya dulu la Murphuloni la bangso Sub-Beat ke dukko ka joini si la dak rong ni sigun sitami jo lai ke ningkan Prokep arta inkan harus ya tala som duko lahai thing pirong ke dubom la pero bid office ni na pala ko la bid office ke lai la ka di long sen go la ga di la ho la bangso bid office chang kona inkan duko la ho nó là cái mình tâm luôn là cái nó được đang làm ăn được là cái phang bathroom lo leaching bathroom bột bon là cái ring à vậy lo là cái hai cái phang bid office lo hai sigun lang cái hai sigun cái là dag Murphuloni Sub-Beat ke doko ka join si inun bahini staff dag doko ka join si kereng ton là cái là hai cái avelo nó này là gì rồi kita minti pasar dulu apa nih kotar banglo lahai ta jong si renovation asa athema ahem kadu wiki mesen la alu job meaning repairing jong si repairing free pulote ladak ta domilang staff atum domilang di mata damateng pulote athema jo lahai ke asam lung da ting dip chonang ko angke la trust logai nang po repairing free lo pote adin ke piglang la penda ke du hubida da dola sitame la lo la ga prang bid office lo dipuang nang li nên đi bằng nó cứ là cái gì office đó là đã prang đã staff pinando staff ok nó là pian bằng cái là data như nó hiện nó là mà sẽ đại đồ bang ở đó nó non như tụi nó đại cái kimia Sub-Beat lo. Apa yang staff kon bang doi? Apa yang bang proxy bang nepkem ne doi? Oh, la solo di. Bagai apa yang? Apa yang la bid office dag le apa mang? Dag Sub-Beat lo. Ahok la lang li deputy ranger sa menang khan lo. La pen lai siguna rong hai ka du yang ton sa menang anang sin ding no ke la dag Murphuloni Sub-Beat do ko ka join lo.